Yo, on sa pase men, yo, mwen pou zato yo ti anon pa mse Fred len pou kon. Tit mwen se Blaise. Pi va mwen konen sa deja. Men nou artist mwen se Fred, toutan. Paske mwen kon mizik mwen prepare, ke mwen pal mette deja. Mwen fapil pe pa isyen. Blaise la dan, bon. Mwen mizik mwen gen mette deja. Mwen jen male nan sen, mwen pase nan sen mwen mwen premier mizik mwen mette deja. Deuxième mizik pa, chéri mwen vle ale, ok? Mwen espere mwen ete, mwen trete ton kouti bebe. Troisième mizik mwen, chéri mwen mè ou, a tout kem. Quatrième mizik mwen, ki se, kou konen, mwen tike a, mwen bo quatrième mizik la, ok? Quatrième mizik la diferent. Chéri mwen mè ou, oh, mwen mè ou.